Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, pangarga bawang ring Pasar Buleleng ngamalang rauh mangkin pangargannyané sampun 40.000 rupiah kilogram. Katarkayang pikobet puniki mamargi sangkaning kawéntenan bawang wantah akidik. Ring kalih ungkuran, pangarga pabuat pokok miwah basa ring Buleleng ngamalang. Anut saking seseleh ring Pasar Anyar Singaraja, para pedagang maosang sampun daweg rainan Galungan, pangarga pabuat pokok sayan nincap. Silih tunggilnyané, bawang sané ketahnyané 20.000 rupiah, ritatkala Galungan nincap dados 30.000 rupiah. Nanging rauh mangkin pangargannyané kantos 40.000 rupiah akilogram. Punika taler kapanggih ring komoditas pedes. Rauh mangkin pangargannyané sampun kantos 70.000 rupiah kilogram. Katarkayang pikobet inucap mamargi sangkaning pasokan saking pemasok akidik, saha pangrauh sasih sané kaon. Manut pedagang, bawang sané kaadol pinaka produk lokal Bali saking Kintamani Bangli. Raris saking Jawa nénten wénten ngranjing ka Bali rumasuk pangrauh pedes, santukan sampun karauhin saking para petani Gerokgak, Pakisan saha Kintamani. Sekarang lagi naik, karena kosong, mungkin karena hujan terus, gitu. Sekarang harganya 40.000. 40.000. Belinya 37 yang mentah itu. Oh, dari sebelumnya berapa? Kalau sebelumnya dari harga 30. 30 naik ke 32, sekarang udah sampai 40 ya. Itu terus ngambil pasokannya di mana? Kintamani. Kintamani juga. Bawang sebagian besar sekarang dari Kintamani karena bawang Jawa udah nggak masuk. Mungkin di sana udah kekurangan lah. Naik itu bawang merahnya sangat naik sekali harganya. Berapa dari awalnya? Dari awal 28, 35, sampai sekarang tembus harga 40.000. Itu setelah hari raya juga sama? Setelah hari raya, betul. Kalau kondisi cabai seperti itu? Kalau cabai malah turun dia. Kemarin hari raya harga 80, 90, sekarang 60.000 per kilonya. Pedagang taler maosang yéning bawang miwah pedes lokal taler kalimbakang kantos Lombok miwah Jawa sané ngawinang pasokan bawang ring Buleleng ngidikang tur ngawinang argannyané mael ring pasaran. Komang Yuda, Bali TV.